Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп «Амчыбжь», ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра русура азнеишьа ҿыцқәа ралагалара иацырҵоит. Санкт-Петербург еиднакылеит 35 ҳәынҭқарра рҟынтәи 400-ҩык инарзынаԥшуа ажурналистцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан Аԥсуа телехәаԥшра аҭыхратә гәыԥгьы. Ажурналистцәа реимабзиара амедиа-конгресс ахантәаҩы, Урыстәыла ажурналистцәа реидгыла амаӡаныҟәгаҩ Ашот Џьазаиан дазааҭгылеит ари афорум аҵакы. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Абҵарамза 8 рзы имҩаԥгаз изаамҭанытәи Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәараҿы амш хәаԥштәаҿы иқәгылан 12 зҵаара. Адепутатцәа алацәажәеит Аԥсны азакәанԥҵаратә актқәак аиҭакрақәа ралагалара. Аилатәараҿы ирыхәаԥшит Жәлар Реизара ақәҵарақәа, 2019 шықәсазы иақәу аҳәынҭқарратә ԥаратә кредит политика ахырхарҭа хадақәа рзы, априватизациа иаҵанакуа аҳәынҭқарратә мазара аобиектқәа иназыцҵоу рсиа ашьақәырӷәӷәаразы уҳәа ирацәаны. Араҟа иззааҭгылаз атемақәа зегь раасҭа ацәажәара зхылҵыз акы акәхеит иаарту аилатәарақәа ишиашоу ицо аефир ала дырбаразы ирыдыркылаз ақәҵара. Не думаю, что парламенты других стран самые глупые собрания, а также Госдума и даже периферические локальные парламенты Российской Федерации давным-давно они обязаны этим по закону правом пользуются, донесение информации до наших граждан. Он нас дисциплинирует, прямой эфир, и заставит следить за своими словами, когда за твоим выступлением следит большая часть людей, чем 35 человек плюс журналист. Абҵара 10 рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа рпрофессионалтә ныҳәа. Иахьа уажәраанӡа зус иазааԥсоу, акыр шықәса ари амаҵураҟны аџьабаа збахьоу ирымшныҳәа рыдиныҳәалеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Ирзеиӷьеишьеит аманшәалара рнапы злаку имариам аус аҿы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Очамчыратәи аҟәша аусзуҩцәа рыхьӡ анаунагӡатәразы ҳазну амчыбжь азы иаадыртит аҭӡы. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар шьҭызхыз иреиуоуп араионтә ҟәша аусзуҩцәа. Дара еибашьуан афронтқәа аҩбагьы рҟны. Аиааира рхы ақәырҵеит 12-ҩык амилициа аусзуҩцәа. Урҭ рахьтә хҩык Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵоуп. Изан ҳаилацәажәеит, абри хәыҷык иҳарҿыцырц азыҳәан, иаҳзеиҿкаауа, иаҳзеиҿымкаауа ҳанеилацәажәа, еиҿаҳкаап ҳәа убыс убри аҟынтә ҳнеит. Абра ҳаналага аҽны инаркны, ацхыраара ҳазҭаз, рыхьӡ сымҳәар иашаӡам, рыхьӡ ҳҳәароуп, аҩныҵҟатәи аминистр, аусқәа рминистр Гари Анатоли-иԥа ацхыраара ҳаиҭеит. Апрокуратура Очамчыра араион напхгара азҭо Сабекиа Вадим Иури-иԥа ацхыраара ҳаиҭеит. Адгәыр Багаԥшь Рауль-иԥа ацхыраара ҳаиҭеит. Ацхыраара ду ҳзааиҵеит Зарандиа Заур Чанҭа-иԥа. Иахьа иҟаҳҵаз абра ижәбоит, иҳалшаз ахәыҷы. Хәыҷык шәгәы ҳзааҵазар, убри ҳара ҳзыҳәан ԥсҭазаароуп. Москва имҩаԥысит 10-тәи жәларбжьаратәи аконференциа амонетақәа рцәыргақәҵеи. Уи иалахәын атәылақәа жәпакы рхаҭарнакцәа. Амилаҭтәи акоммерциатә банкқәеи, амонетатә компаниақәеи, анумизматтә салонқәеи, аукционтә ҩнқәеи уҳәа рхаҭарнакцәа раалыҵ ахьцәырыргоз, Аԥсны ахьӡала Аиааира хьыԥшымра 25 шықәса рхыҵра инадҳәаланы иҭыжьыз амонетақәеи агәалашәаратә банкнотақәеи цәырган. Абҵара 2 Аԥсны Аҳәынҭқарра Амилаҭ банк алахәын Москва имҩаԥысуаз есышықәсатәи анумизматикатә конференциа «Аккордс». Аконференциа иалахәын аукционтә ҩны дуқәа, акритиктә еиҿкаарақәа, хаҭалатәи аколлекционерцәа, аҭыжьырҭақәа. Аконференциа аделегатцәеи азанааҭтә нумизматиктә уаажәларри азҿлымҳара ду ҳарҭеит Аԥсны Аҳәынҭқарреи уи абанк система ирызку ҳажәахә. Инарҵауланы иаҳарԥшит Аԥсны Аҳәынҭқарра Амилаҭ банк аемиссиатә усура. Урыстәыла аиҳабыра аратификациа азуразы Аҳәынҭқарратә Думахь инаргеит Аԥсны аиҳабыреи дареи рыбжьара аҵарадырреи аквалификациеи рызхаҵаразы аиқәшаҳаҭра. Абри атәы аанацҳауеит Урыстәылатәи аинформациатә маҵзура «Новости». Аиқәшаҳаҭра хырхарҭас иамоуп аҵареи аҵарадырреи русхк аҿы аизыҟазаашьақәа рыҿиара. Урыстәылеи Аԥсни рҵареиурҭақәеи рҵарадырратә еиҿкаарақәеи рҟны ироуз аҵареи аквалификациеи аҩ-ҳәынҭқаррак разхаҵара аиқәыршәара, аҳәоит адокумент аҿы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ирацәоуп Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аҟынтә иҳаҳауа ажәабжьқәа. Урҭ реиҳарак зызку маҷ-маҷ залагалара иаҿу, аамҭа иақәшәо атехнологиа ҿыцқәа роуп. Арҭ азнеишьақәа уажәшьҭан русура арманшәалоит ҳәа рыԥхьаӡоит аҭыԥантәи аспециалистцәа. Амчыбжь азы ҳкорреспондентцәа еилыркаауан зыӡбахә ҳамоу ҳалагалақәа рҷыдарақәа ртәы. Ажәа раҳҭап дара. Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аусура акраҵанакуеит ареспубликатә биуџьет ахарҭәаараҿы. 1994 шықәса рзы Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба инапы зҵаҩыз ақәҵара инақәыршәаны еиҿкаан ашәахтә маҵзура. Анаҩс, 2002 шықәсазы Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба иусԥҟала иаԥҵан ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иара анапхгаҩцәас иҟан Беслан Кәыбраа, Григори Ианықь, Константин Озган, Адгәыр Лышәба, Вахтанг Ԥиԥиа, Рауф Цымцба. 2018 шықәса инаркны ари аминистрра анапхгара азиуеит Даур Кәырмазиа. Аминистрра шьақәгылоуп ақалақьтәи араионтәи ҟәшақәа рыла. Уажәы ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрраҿы ахархәара иалагеит ҳаамҭазтәи акомпиутертә технологиа. Уи иабзоураны уаанӡеиԥш алкаақәеи аихшьаалақәеи ақьаад ианҵаны реизгара аанкылоуп. Ҳазҭало ашықәс инаркны, иҟалоит, убас еиԥш иҟоу азакәан аусура иалагоит, апатенттә система, ашәахтә қәҵара аусура алзыршо азакәан. Уи азакәан рыдкылан сынтәа апарламент аҟны анаҩсан, имҩаԥган аусурақәа ирацәаӡаны, иара иахьагьы ҳаҿуп убри аҽазырхиара. Зегь раԥхьаӡа иргылан программатә еиқәыршәарала иҟаҳҵеит алшара убри апатент аҭаразы. Апатент қьаадла мацара акәымкәа, ишьақәырӷәӷәахоит иара ҳапрограмма аҟны, дарбанзаалак ауаҩы иоуеит алшара дахәаԥшырц абри, мамзаргьы иаҳҳәап, егьырҭ агәаҭаратә усбарҭақәа рҟны аус зуа ауаа, иаҳҳәап, ақьаадқәа ангәарҭо, апатент аус ауо иамуа агәра ргартә азын иҟоуп официалтә саит, убра иара апатент аномер ала игәоуҭар алшоит ииашоу ииашаму. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра еиҿкаауижьҭеи аус зуа иазгәарҭеит ари атехнологиа русура акыр ишарманшәалоу атәы. Иҟоуп абас атерминологиа, цифртә технологиа ҳәа иҟоуп. Ҳаргьы убри ҳаҵанакуеит, ҳусура иаҵанакуеит, избанзар, даҽакала уажәшьҭа ԥсыхәа амаӡам аус амҩаԥгашьа. Раԥхьа иргыланы ашәахтә маҵзура аҟны ҳара ҳус изызку абри аконтроль ҟаҵароуп, агәаҭарақәа ҟаҵароуп. Аконтроль ҟауҵар уҭахызар, зегьы еиқәышәшәаны иумазароуп, ашәахь зшәо зегьы џьа ианызароуп, иршәо убароуп, инырымшәо, иршәо, иныршәо, инырымшәо зегьы убароуп. Макәымзар, еилкааны аихшьарақәа узыҟаҵаӡом. Убри аҟнытә, 10-12 шықәса абри атехнологиақәа рахь ҳара ҳаиасижьҭеи. Ушьҭа иуаҳаргьы ҟалоит, аихьӡарақәа бзиақәагьы иаҳарԥшуа ҳалагеит. Иҳәатәуп, атехнологиа ҿыц иабзоураны дара ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра ахаҭарнакцәа русура акыр ишымариахаз. Абри ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра ҿыц иалажәгалаз аиҿкааратә усурақәа шәара шәусурагьы армариозар акәхап. Хымԥада, уи, иаҳҳәап, уажәраанӡа, иара абри апрограмматә еиқәыршәара ҳауаанӡа, ашәахтәшәаҩцәа рзын абри карточка лицевого счета ҳәа қьаадла иҟаҵаны, убри уашьҭаларгьы иузымԥшаауа аамҭа рацәаны иҳамнахуан, насгьы иҟалон аинформациа ианузымԥшаауа, ианыӡуаз ҟалон, ақьаадла оборот аныҟоу уи, хымԥада, уи иахьа икылнагоит. Аха иахьа ҳминистр анапхгарала ирыбзоураны иҳамоуп алшара електронтәла, абарҭ адыррақәа зегьы џьарак иҵәахуп, иара абра ҳара ҳҟны иҟоуп асервер. Иазгәаҭатәуп атехнологиа ҿыц ахархәара акыр ахаҳара шалоу. Уи апрограмма ахь ҳаниас, ҳара ҳаԥхьа иаатит иҿыцу алшарақәа. Урҭ рахьынтә иалаҳкаар ҳалшоит актәи. Ари Аԥсны аҳәынҭқарра атранспорт анапхеилагеи ҳареи рзы ишьақәыргылан апрограмматә модуль. Уи иҳацхрааит ҳареи дареи ҳусуцәа еиӷьыртә харҭа азыҳәа. Насгьы ишьақәыргылан аелектрон хаҿытә кабинет ашәахәцәаҩцәа рзыҳәан. Уи иартит ашәахәцәаҩцәа рзыҳәан алшара иахәаԥшыртә еиԥш дара рзыҳәан ирзырыԥхьаӡаз ашәахтәқәа шаҟа ршәахьои, насгьы шаҟа ауал рзаанхеи ршәартә еиԥш, ҳәара аҭахым, ауал рымазар, иалырхыз аамҭа аҩныҵҟа. Анаҩстәи ашьаҿа иҟаҳҵаз, ҳара абанк терминалқәа рыла ашәахтәқәа аԥара рыдкылара. Убри аганахьала иаҵасшьыр сҭахын ашәахтәқәа, убарҭ атерминалқәа аԥара анрыдыркыло, аԥара аҟынтәи акомиссиа ихысӡом. Ари сгәы иаанагоит ҳара ҳауаажәлар ргәы иахәоит ҳәа. Насгьы ҳара ҳусбарҭала иаларҵәан, насгьы ишьақәыргылан апроект ККМ онлайн ҳәа захьӡу. Иахьатәи аамҭала ҩ-кассак тест ҳасабла аус адаҳулоит. Нарсоу Кәираиа убасгьы далацәажәоит аԥхьаҟатәи рыгәҭакқәа. Аелектрон кабинет аҩбатәи аҩаӡара иҳәап, ашьақәыргылара. Иҳацхраауеи уи акабинет аҿы? Абухгалтертә, насгьы ашәахтәқәатә рҳасабрақәа електронтә маҵзурала ҳадкылара. Аԥсны аҳәынҭқарра ахазалхратә хеилаки ҳареи ибжьаҳҵоит аршаҳаҭга, ҳареи дареи електронтә маҵзурала аинформациа аҽыԥсахра. Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра абзоурала убасгьы аусҭкылаҩцәа рыҭиирҭақәа рҟны џьара-џьара ақәыргылара иахьӡахьеит онлайн ҳәа изышьҭоу аԥараԥхьаӡагатә кассақәа. Убри анаҩсгьы Амра банк абзоурала ареспублика ақалақьқәеи араионқәеи рҟны иқәыргылоуп атерминалқәа. Аусҭкылаҩцәа ракәзар, дара рҿы ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра иахырыԥхьаӡаларан иҟоу аԥара аҭарҵар рылшоит. Ари аусҭкылаҩцәа русура акыр иарманшәалоит. Уажә ааигәа Аԥсны ашәахтәқәеи аизгатәқәеи рминистрра иаларгалеит рҿыцра аԥсахра. Иарбан ԥсахроу уи, ҳара иаҳҳаит, аминистрра асаит уанҭалалак иубоит ахатә уада ҳәа изышьҭоу, личный кабинет урысшәала иуҳәозар, уҭаланы, хаҭалатәи анаплакҩы иоума, мамзаргьы афирма аартны аус зуа аусҭгылаҩ иоума, интерес зцәырҵуа азҵаарақәа зегьы убра дҭаланы, ашәахтә идума, мамзаргьы уалԥсак иқәума, убра дҭаланы абри еиԥш аинформациа иоуртә еиԥш аҭагылазаашьа иоуеит. Уи, ҳәарада, даара рус арманшәалоит, раамҭа мырӡӡакәа ирҭаху аинформациа роуртә еиԥш алшара роуеит. Ҳәарада, уи ҳгәаанагарала даара ихәарҭа дууп, избан акәзар, ахаҭалатәи анаплакыҩцәа роума, мамзаргьы иара аинспекциа аусзуҩцәа рыдагьы, харантә инаԥшуа Аԥсны иаҭаауа анаплакыҩцәа, аинвесторцәа уҳәа, иахьатәи ҳаамҭа иақәнаго, ҳаамҭа иашьашәало атехнологиақәа ҳхы иаҳархәалар, уи даара ибзиоуп, аӡәы ишьҭахь ҳамгылакәа, раԥхьа ҳгылар иашоуп ҳәа азаҳаӡбоит, ус ҳаԥхьаӡоит. Абасала, Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра анапхгара ҳаамҭазтәи атехнологиа рхы иархәаны ашәахтәқәа реизгара аус ахылаԥшра дырӷәӷәоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Аԥҵарамза 6 рзы 40 шықәса ҵит Аԥсуа телехәаԥшра аԥҵоижьҭеи. Ателехәаԥшра аиубилеи аҽны ирацәан адныҳәаларақәа. Атәыла ахадара, аиҳабыра, ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа уҳәа ателехәаԥшреи аусзуҩцәеи рыхьӡала иҟарҵеит азеиӷьашьарақәа жәпакы. Ражден Гәымба ихьӡ зху афилармониаҿы еиҿкааз аныҳәатә усмҩаԥгатә аҿы рыхьӡ ҳәан Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩцәеи Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналистцәеи ҳәа Аԥсуа телехәаԥшра уажәтәи ԥасатәи аусзуҩцәа. Анаҩс еизаз рзы еиҿкаан аныҳәатә концерт. Ҳгәаҵа иаԥшәымоу, ҭыхран иҳамоу, ҳгәыӷра зхьыԥшаауа ара, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳгәаҵа иаԥшәымоу, ҭыхран иҳамоу ара, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Урыстәылеи ажурналистцәа реидгылақәа аԥҵарамзазы Москва рнапы аҵарҩуеит аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Абри азы амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа адырра риҭеит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг. Аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра мҩаԥысуеит аԥҵарамза 14 рзы Москва, Урыстәыла ажурналистцәа реидгыла 100 шықәса ахыҵра аҳәаақәа ирҭагӡаны. Хаҭала абас еиԥш иҟоу аимадарақәа ирыбзоуроуп аԥсуа журналистцәеи рколлегацәеи анаҩстәи реибадырреи реиҭанеиааиреи. Иаагозар, аԥҵара 6 инаркны 10-нӡа Санкт-Петербург имҩаԥысуаз 13-тәи жәларбжьаратәи амедиафорум аҽалархәразы алшара ҳауит сареи сколлега аоператор Артур Каландиеи. Иара аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәеи алҵшәақәеи анаҩстәи анҵамҭаҿы. 35 ҳәынҭқарра рҟынтәи 400-ҩык инарзынаԥшуа ажурналистцәа еиднакылеит сынтәатәи жәларбжьаратәи амедиафорум. Хымш рыҩныҵҟа ажурналистцәа, арежиссиорцәа, аблогерцәа уҳәа ирымоуп алшара рԥышәа аимдара. Убри инаҷыданы, рмилаҭтә культуреи атрадициақәа уҳәа дара рколлегацәа еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи рырдырра. Акультурақәа рдиалог 13 шықәса ҵуеит Урыстәыла иреиҳаӡоу амедиа хҭысқәа ирхыԥхьаӡалоижьҭеи. Традициала сынтәагьы иара мҩаԥысит аҳәынҭқарратә Ермитаж аҿы. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, араҟоуп 250 шықәса инарзынаԥшуа акультуратә еимадарақәа хыҵхырҭас иахьрымоу. Ажурналистцәа ракәзар, Ермитаж аҭыхрақәа рымҩаԥгара хәы змам ҳамҭаны ирыԥхьаӡоит. В данном форуме я принимаю участие впервые. И вы знаете, огромные эмоции вызывает именно то, что он проходит в северной столице нашей страны. Я думаю, что не только это изюминка, да, изюминка форума ещё и то, что он позволяет раскрыть для журналистов большие возможности съёмок в Государственном Эрмитаже. Огромный багаж материалов можно приобрести и на будущие проекты, которые каждый для себя задумал. Также уникальная возможность общаться с журналистами из других стран, перенимать опыт. Ну и, конечно же, обмениваться хитростями работы. Ари азы 400-ҩык аинформациатә хархәагақәа русзуҩцәа ирыман хымш. Ҳаамҭа иақәшәо азнеишьақәа, адиџьитал атехнологиақәа акультурақәа реизыҟазаашьақәа рҿы, акоммуникациазы алшарақәа, ацифратә технологиақәа ирацәан сынтәатәи афорум аҿы иалахәыз ирыдгалаз апрограмма. Уи ахәарҭа бзианы еилызкаауаз ажурналистцәа ирыдгалаз аинформациа раҩрыжьуамызт, убри аан ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭак аԥшаара иашьҭан. Апрофессионалтә ԥышәа аимдара аасҭагьы аиҿкааҩцәа азҿлымҳара азыруеит акультуратә хырхарҭа. Уи бзианы иаарԥшын апрограммаҿы. Ануч Митхави Индиатәи фотокорреспондентуп. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуаз «Сара араҟа сынхоит» захьӡу афотоцәыргақәҵаҿы ицәыргаз иусумҭақәа рхыԥхьаӡараҿы иақәшәеит иара итәқәагьы. Это интересно, потому что описывает рабочие будни простых людей в Индии, и люди могут увидеть, как протекает повседневная жизнь. Ажурналистцәеи афотоҭыхыҩцәеи русумҭақәа рыла ахәаԥшцәа ирызнаргеит еиуеиԥшым аҭоурыхқәа. Афотосахьақәа ирыбзоураны досу еиҭеиҳәеит итәыла, имилаҭи ижәлари рҭоурых. Ари лабҿаба иаҳнарбоит иахьа иеизаз реиԥшымзаара ирҷыдарақәа ҳәа азгәеиҭеит амедиа-конгресс ахантәаҩы Ашот Џьазаиан ацәыргақәҵа аартуа. Эта фотовыставка — это продолжение нашего диалога, это продолжение этого разговора, который мы начали в Эрмитажном театре, через визуальные истории, при помощи лучших фотографов Евразии, я так надеюсь. Анаҩстәи етапхеит адокументалтә фильм афестиваль. Еиуеиԥшым анҵамҭақәеи асахьанҵақәеи адокументалтә фильмқәеи рыла алахәылацәа ирылшон рҟазара рколлегацәа дырбара. Убри аан ҳаамҭазы досу итәылаҿы актуалра змоу атемақәа рцәыргара. Аԥышәа. Абри ауп еиҳаракгьы арҭ афорумқәа иурҭо. Рдыррақәа иреигӡомызт еиуеиԥшым амастер-классқәа рымҩаԥгаҩцәа. Шотландиатәи афотоҭыхҩы адокументалист Киран Додс еиҭеиҳәеит «Ахахәаԥшь» захьӡу ипроект шиз. Насгьы афотоҭыхымҭақәа рыҟаҵараан изықәныҟәатәу аԥҟара ҷыдақәа. Афорум ахԥатәи амш аҽны рԥышәеи араҟа идырҳаз адыррақәеи ажурналистцәа рхы иадырхәон аҭыхрақәа рҿы. Выборги Велики Новгороди аҭыхрақәа алзымхыз аҳәынҭқарратә Ермитаж ахы инаркны аҵыхәанынӡа еимырдеит. Урҭ иреиуоуп Нхыҵ Уаԥстәылантәи ҳколлегацәа. Это мега красиво. На самом деле это большая честь находиться здесь и снимать такую красоту. Архитектурные памятники, тут всё красиво, всё замечательно. И вот у меня просто глаза разбегаются, чтобы это всё вот успеть, просто успеть снять. Форум на самом деле оказался очень интересным, потому что столько людей, столько национальностей, столько стран оказались в одном месте, в одном зале музея, и все они имеют возможность не только общаться друг с другом, что, несомненно, очень важно, но и смотреть на искусство, причём здесь собрано мировое искусство от самых древних времён до, в принципе, наших дней тут выставки сейчас проходят, и поэтому это очень интересно, и люди смотрят, они наслаждаются, они видят, как Россия прекрасна, и что сюда можно возвращаться, возвращаться и возвращаться. И точно так же для журналистов, которые приехали, для них это площадка для общения, они могут общаться и делиться практиками. Афорум хыркәшоуп, уи аихшьаалақәа ҟаҵо есышықәса еиԥш сынтәагьы акультурақәа рдиалог аҿы рлагалазы ажурналистцәа жәларбжьаратәи реилазаара ахьӡала апремиақәа ранашьан ателеканал «Культура», «Раша Тудей» уҳәа есышықәса ари афорум аӡыргараҿы ацхыраара ҟазҵо аинформациатә хархәагақәа. Амедиаконгресс алахәылацәа зегь «Аермитаж аҩызцәа» ҳәа ахьӡ рыхҵан, убри инамадан иранашьан аҳамҭатә хәҭахаҵақәа. Акультурақәа рдиалог захьӡу афорум шьҭа итрадициатәхеит ҳәа азгәеиҭоит ажурналистцәа реимабзиара амедиа-конгресс ахантәаҩы, Урыстәыла ажурналистцәа реидгыла амаӡаныҟәгаҩ Ашот Џьазаиан ҳаиҿцәажәараҿы. Иара инарҭбаан далацәажәеит ари афорум ахықәкы. Ашот Егишевич, в эти минуты за нашей спиной проходит фотовыставка под названием «Я здесь живу». Эта выставка проходит в рамках медиафорума. Поговорим о том, что за форум, традиционный форум, Ну, традиционный, он 13-й форум, медиафорум молодых журналистов «Диалог культур». Он организован медиаконгрессом Содружества журналистов совместно с Эрмитажем при поддержке Союза журналистов России, Международной академии телевидения и радио, правительства Санкт-Петербурга, Санкт-Петербургского университета и, самое важное, при поддержке Фонда президентских грантов. Ну, 13-й раз они впервые оказали нам такую поддержку. Собственно говоря, это говорит о том, что в России очень важное место отдают вот этому диалогу молодых журналистов разных стран. К нам приехало 400 журналистов, аккредитовалось из 35 стран, по-моему, 60 регионов России. Собственно говоря, я очень рад приветствовать и абхазских журналистов. Вы знаете, я вспоминаю, в прошлом году у нас был, когда вас не было, французский журналист из TF1, и он сказал такую фразу, когда у него спросили, почему вы приехали на «Диалог культур» в Париж, в Эрмитаж, он сказал такую фразу. Вы знаете, говорит, я в Эрмитаже в позапрошлом году открыл для себя, что Абхазия — это не Грузия, и абхазы и грузины — это разные народы. Понимаете? Вот хотя бы только для этого, наверное, надо было делать «Диалог культур». «Диалог культур» мы делаем для того, чтобы журналисты разных стран приезжали, обменивались опытом, почувствовали пространство друг друга, медиапространство, начали воспринимать, начали понимать. 4 года тому назад ко мне приехала английская журналистка, которая, мы говорили по поводу того, что вот в Севастополе я встречался с журналистом, что такое. Она сказала: «А татарские журналисты были в Севастополе?» Я говорю: «Ты знаешь, в Севастополе нет татарских журналистов, там в основном русские живут». Говорит: «Ашот, ну как ты можешь такие вещи говорить? В Крыму же есть татары?» Я говорю: «Конечно, есть. Но они в Симферополе», — сказал я. Она говорит: «А Севастополь и Симферополь — это разные города?» То есть я хочу сказать, что вот хотя бы для того, чтобы понять, что это разные города, опять надо приезжать. «Диалог культур» фактически это возможность открыть друг друга, поговорить друг с другом, услышать друг друга. В этом суть «Диалога культур». И обменяться профессиональным опытом. Вот как этот «Диалог культур» в виде фотографий «Я здесь живу», это они живут в разных странах. И мы их объединили. Получается, что на одной стене, на разных стенах, как и во всех залах Эрмитажа, идёт этот диалог. Теперь идёт диалог между авторами этих фотографий. Вот помимо тех особенностей, которые вы назвали, скажите, пожалуйста, в наше время, в современном обществе такое большое количество различных форумов, конференций и так далее. Но вот есть ещё самая большая изюминка вашего форума. Вот чем Ну, вы знаете, чем больше конференций и форумов, тем лучше. Я считаю, что большое количество конференций и форумов — это лучшая жизнь, чем когда их нету. Это первое. Конференции друг от друга отличаются и форумы тем, что кто участники конференции и кто эксперты. Вот, если участники конференции собрались и услышали какие-то послания, значит, мы не зря собрали этот форум. Это первое. Если они обогатились чем-то в своей профессии, значит, мы не зря собрались. Если они открыли что-то для себя, город, страну, профессию, значит, мы не зря собрались. В этом году я надеюсь, что мы сделали такую программу, что участникам будет интересно. Было замечательное выступление, если вы помните, главных редакторов: Андрея Мелёхина, Рамира Райчева, великого философа из Болгарии. Молодые журналисты, которые представили, австрийцы, там, испанцы, свои проекты, выступления наших других журналистов. Я хочу сказать, что самое главное, чтобы людям самим было интересно. Мы постараемся программу сделать таким образом. Вы, наверное, были ещё, по-моему, вчера вы были на продолжении этого. То есть я хочу сказать, что главное, чтобы вам было интересно. Если вам интересно, если вы захотите на следующий год приехать сюда, значит, форум состоялся, и мы не зря собрались. Любой организатор, прежде чем провести то или иное мероприятие, ставит перед собой определённую цель. Соответственно, каждый год вы всё больше и больше поднимаете свои планки. В этом году какова основная цель? Цель основная каждый год одна и та же, если честно. Потому что вот цели тоже менять. Знаете, есть такая хорошая притча, говорит, человек, ну, армяне говорят, это армянская притча, я думаю, что она восточная, ну, в общем, и человек выходит в путь и должен пройти до какой-то цели. И у него старец спрашивает, говорит: «Ты куда идёшь?» И говорит: «Я хочу добиться этой цели». Говорит: «А ты выбрал дорогу, которая ведёт к этой цели?» Говорит: «Конечно, выбрал, вот эта дорога». «Ну что, — говорит, — можешь ступить по этой дороге, чтобы достичь своей цели?» И когда он хочет сделать первый шаг, говорит: «Слушай, остановись. А ты уверен, что эта цель тебе вообще нужна?» То есть, понимаете, да? Я к чему это? Цель не может часто меняться. Цель у нас одна, чтоб каждый год у нас 90% участников — это молодые журналисты, которые первый раз приехали в Петербург и в Россию, в Эрмитаж. Это раз. Мы хотим, чтобы каждый раз новое поколение, мы уже 13 лет делаем уже, каждый раз новое поколение, которые в скором времени станут лидерами информационного пространства в своих странах, ощутили в себе ту Россию, которую они видят. Это первое. И второе, каждый раз новое поколение показывает свои возможности, свои знания, свои умения в журналистике и обменивается опытом. Потому что это новое поколение, каждое через несколько лет становится у себя лидерами общественного мнения. И они уже будут продолжать то, что начинали в Эрмитаже. Они поймут, что испанец, просто он различается тем, что у него Гауди и испанский язык, и различие культур. Но они вырабатывают ещё уважение. Они различаются по языку, по разным другим, но они начинают воспринимать эту культуру с раннего возраста. Поэтому мы считаем, для молодого журналиста очень важна остановка в Эрмитаже в начале профессиональной карьеры. Потому что в Эрмитаже диалог идёт уже на протяжении 2,5 веков между шедеврами разных культур. И мы здесь поэтому решили, что именно Эрмитаж. Вот эти цели мы преследуем. И они каждый раз уедут из России с открытым забралом. Они увидят ту Россию, какая есть. Её не надо ни уничижать, ни восхвалять. Надо видеть и смотреть, какая она есть. И в этом наша, как бы, цель и задача. Абас иҟан иаҳхысыз амчыбжь, иара иадҳәалаз ахҭысқәа шәзеиҭаҳҳәеит, ихадоу атемақәа ҳарзааҭгылеит. Уажәазы абри ауп, аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара «Ҳалкаақәа». Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.